Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ajma'in. Alhamdulillah, ri lalenna iye wenni mabbarakkae, wenni nonroe tassaniasa iye pengajiatta, pada laosiki mai nakipada pangoloi tanrang asukkuruketteng ri gangkata. Mappoji lao ri Puang Maraja pakkamasewe, namuka pammase simatana nennia panginringeng simatana. Naweddingi tassaniasa iye gau'e, nennia pada idi pemeng pada engka muanneki makkulle hadereki ritu. Alhamdulillah. Juma riolo makkatobba kue. Bahasa Arab matteru. Na iyaro Fosehe bersemangat ladde'i. Wettunna tarakkaki pole Mangkoso, makkutanai, siagaro biasa ittana ku mai katobbae, ku makkatobba Juma'i tauwe. Ipuadanni makkeda sekitar 15 menit, 20 menit. Sisenna menre, naita jamae bersemangat ladde'i. Allah, 32 menit. Lebih setengah jam. Na de' nengka na suara rendah, suara tinggi matteru. Tanrana bersemangat. Iyaro direkturna aga senna pesantren-pesantren luar negeri iya engkae mancaji cabang pole ki Azhar. Engkangenna iyae tellu sibawa. Iyae pejabat tinggi maneng ki Azhar. Iyae rangkaianna purana engka tu uleng enneng uleng pitu ki pesantrengnge 10 sibawa. Monro maccueri acarae patangngesso, terakhir seminar e ki aga senna, kantor bupati ki Menara. Nainaro mabbere laporan mengenai pendidikangnge ki pesantren ri Mangkoso. Nasabari niutusu iya telluewe. Iya tellue petugas mettonaro. Petinggi yang terkait sibawa penentuanna tassiddi pesantren apakah berhak untuk dijadikan cabang pole Azhar atau tidak. Iyana engkae telluewe. Imunriewe. Masya Allah. Na, de'gaga nakkataiki Sulawesi banna Mangkoso. Apa takkapoi wenninna Juma, ifabbenniki Bupati Maros ki Hotel Grand Mall Batangase. Apa malalempeni nappangka. Dilai pesawatna. Ele mani nappa tarakka no Mangkoso. Matteru lo bolae. Isambutni nasaba barisan ki ananae engkae kampus seddi Mangkoso. Isambut mappammula tattanae barang menre bola. Ki bolae adakanni acara silaturahim. Jaji ipabbicarana iya selaku tuan rumah menyambut, nappa pasiselle to mabbicara telluewe. Lima iya maneng sibawa, tellu iya alena itambai dua pendamping. Pendamping. Iya pendampingnge, iya bangsata ma. Purai siselle mabbicara, noni paressai pesantrengnge. Engka tellu kelas anak-anak urane magguru, engka to tellu kelas anak makkunrai. Jajae guruna maneng mabbicara Arab maneng, guruna matterangkang aga guru yaro, tafsir ga, hadis ga, guru. Macet tu memang alena makkutana. Aga purai, ya, naliwenni setengahna 12. Tarakkani pole Mangkoso, menre kumeye majjumae. Masigi Agung. Selesai kue, itu anani yolo kue lalengnge. Itu anani yolo kue laleng sarebbae. Ya, purai napa lo rumah jabatan bupati. Kuro, selesai kuro napa rewe pemeng no Mangkoso. Ifatteruni menre tonronge. Iduppai si kuro sibawa barisang keranae mappammula cappa'na Manorang, lettu cappa'na Maniang. Narapi wismae, kuriro monro istirahatkan. Aga wenni, ya buresi acara ki masiji e Mangkoso. Untuk acara tosi kampus satu. Acara. Na iyaro rencana semula, massempajang mangaribi ke Mangkoso, nappa manre wenni, nappa massempajang isa, nappa acara. Naluru makkeda naseng, pura massempajang isa nappa no, magai, messo ladde naseng pura manre bura majabatan. Sicoco anrena kuro, ki rumah jabatan. Pekku batena na sicoco, na anre Arab metto panreangnge, nasi kawoli. Gangkanna sepura pi acara nappa ki manre. Makkuniro, meranreo mabbenni pi tonronge. Jaji wenni Sattu, aga ele'i, nappani no Bulu Lampang. Kosi acara, kosi Bulu Lampang urang acara, iduppai si keranae mabbarisi kiri kanan laleng, mernarapi onrong acara. Walhasil, tette 10 liwe, nappa selesai acarae. Ya, selesai acarae, tarakkani langsung menre bandara. Jaji pole bandarae no Mangkoso, pole Mangkoso, menre pi ma bandarae. Menteri Agama ni laoi, makkeda bare wedding paleppaki Sengkang. De'ni leppangi Sengkang. Coba laoi Sengkang napake makkeda bare wedding paleppa Mangkoso, jaro cocok. Nakke ke Mangkoso nakkatai, nakkeda bare wedding paleppaki Sengkang. Sementara jadwalna, tania Menteri Agama mebbu, jadwalna metto pole ki Massere, makkeda Mangkoso metto mi ro nalokkai me. Iyana itajeng matu wassere'na ri lalenna perguruan tinggi engka aseng, aga asenna, aksesoar ero, iyanaro lokka tongeng melihat kemungkinan bolehnya atau tidak bolehnya. Jadi, laporanna nih secara resmi nanti matu. Insya Allah, ya, kemungkinan ya ku jajiwi ni lai parellau tamakkada bare wedding matu wettu panammatang. Apa naseng makkeda dutana Mesir matu ro tiwi ero asele'na. Mudah-mudahan lah na barakka Puang Allah Ta'ala. Kue jama-jamangnge marengngerang. Wettunna bunga takkappoka pole Massere sibawa Ustaz Wahab almarhum, mabbereka pernyataan makkeda, "Dengan kedatangan kami, kami akan upayakan Mangkoso menjadi Serambi Kairo." Makkuro bicaraku. "Kami akan upayakan Mangkoso menjadi Serambi Kairo." Iyaro pikirakku wettu ero, mada-madai narekko tungke taungnge ikiring iyaro mahasiswata menre massambung ki Azhar. Memang joppa iyaro. Neka yang ke kejadian makkukkue lebih daripada yang kita harapkan, lebih daripada yang kita harapkan. Luar biasa pammasena Puang. Dan ini, iyaro Ma'had Ali, biasa ita bantu tu, Ma'had Ali Pendidikan Tinggi Kader Ulama yang ada di Mangkoso. Jumlah Ma'had Ali seluruh Indonesia, 91. Ini yang resmi. Engka to Ma'had Ali, Ma'had Ali de'na resmi. Pada lebba itu travel haji engka tu resmi, engka de'na resmi, akku tu ya. Yang resmi hanya 91 di seluruh Indonesia. Nah, kue 91 seluruh Indonesia, dua mi ki Sulawesi Selatan. Dua mi ki Sulawesi Selatan, Mangkoso mi na Sengkang. Naiyakia yang diakui kualitasnya oleh Azhar ini baru Mangkoso. Dari seluruh Ma'had Aly yang ada di Indonesia. Dari seluruh Ma'had Aly yang mana di Asia, satu-satunya yang diakui oleh Azhar kualitasna napai Mangkoso. Terbukti nasaba engkana tellu alumni pole Mangkoso ikiring menre Massere, ikiring ya taungnge. Magai mereka langsung diterima di S2. Jadi berarti Ma'had Aly di Mangkoso yang S1 sudah diakui sederajat dengan LC Azhar. Luar biasa pammasena Puangnge, barakka, barakka. Tentu de' naleppe pole parudotta maneng. Pekkugi naweddingngi ki kampotta idi Berru punya lembaga pendidikan yang bertaraf internasional. Ya, menurut pengakuanna ketua alumni DDI Mangkoso, lokkaiki Azhar, makkutana kurana Bu Ita ipodangngi makkeda, ini baru satu-satunya di Asia yang diakui Mangkoso. Pura engka direkturna Ma'had Aly pole Lampung. Makkutana, pekkugi carana Mangkoso nawedding mappakkue? Maripami budangngi makkeda, itu karena kurikulumnya. Karena kurikulumnya. Iyanahe engka to yahe rampengekka e, patetto Ma'had Aly, makkedaka, silakan, berhak itu selama ada dasarnya, ada tangganya. Iyami yaleng resmi, yaleng aga senna surat izin operasional Ma'had Aly oleh pemerintah, ya didirikan oleh pesantren. Bettuanna engka metto addenenna nonro menre yase. Jadi yang ada di perguruan tinggi itu tidak diakui. Nasaba mega ke perguruan tinggi, mu mangaji de' to naissengngi, pekko mancaji kader ulama, tapi harus berasal dari pesantren. Iyaro de' to nasembarang. Hadirin hadirat yang barakka. Napa iya maggurue makkukkue mattamai taungnge, mattamai taungnge ki Ma'had Aly Mangkoso dalam tempo 4 tahun na sarjana, iyaro matu malolongeng tellu gelar. Tellu gelarna. Pertama gelar Ad-Dari pole pesantrengnge, Ad-Dari nisbah ke Darud Dakwah. Jadi nisbah ipasanre ki Darud Dakwah wal Irsyad, niaseng Ad-Dari. Gelar yang kedua pole Kementerian Agama, nasaba resmi gelar SAG. Jadi engkasi mompo SAG makkukkue, tapi hanya untuk Ma'had Aly. Hanya untuk Ma'had. Jadi ku engka SAG makkukkue berarti itu adalah alumni Ma'had Aly. Yang ketiga, gelar nalolong pole ki Mangkoso, gelar LC. Jadi Azhar akan memberi gelar LC yang mulai masuk tahun ini. Neka memang kurikulumnya itu harus kurikulum Azhar dipakai. Kurikulum Azhar dipakai. Nah, makkukkue tellung rupa pengirimatta lao ri Massere. Engka anana'ta de'pa natemmu aliyah. Niga missengngi? Engka anana'ta, nasaba makkukkue eppa daerah tu bersaing. Eppa daerah bersaing egana santrina ki Mangkoso, anana'na ki Mangkoso. Berru, Pangkep, Maros, Juppandang, Makassar. Iya eppa e bersaing. Tallebbina 300. Tallebbina 300 santrina ki Mangkoso. Na santrita makkukkue iya manengnge lebbi 400. Pengiriman de'pa natemmu aliyah. Ikiringngi lao Massere untuk studi tour. Ettana iyaro duampuleng. Duampuleng ifagguruki ulama-ulamae. Jaji, iya memang na mancaji calo irekengnge allalengeng, magampang matu itarima ki Azhar narekko lo melanjutkan. Duampuleng. Jaji, ifagguruki ulama-ulamae kuriase, isaliwenni aro nasiarai ulama-ulamae, nasiarai tempat-tempat bersejarah. Taulah Mesir yang paling kaya itu dengan benda-benda purba. Ya, nasiaraini kuburuna Imam Syafi'i bara'na, lain-laingngi paimeng. Wedding topa kurewe selesai ifaleppang umrah. Ifaleppang umrah. Sementara anggaranna napakewe anggaran umrah mi travel e. Anggaran umrahna mi travel e, travel e umrahna itu 10 mi dua essona, 13 essona. Engka to 9 mi essona. Na iyae anggaran napake anak-anak te 20 mi. Ya, all in. Engka maneng kuro. Nah, anggaran travel mi pakengi. Jadi, de'ga missengi engka mana wijatta, apa ibatasi? Ibatasi jumlahna. 30 mi. 30 mi. Aja nalai daerah laingnge. Aja nalai daerah laingnge. Siaga ero biayana? 40 juta itambai 7,5 narekko elo to i umrah. Jadi 47,5, dia 2 bulan bersama-sama dengan umrahnya. Iya perlu irampengekki nasaba de'ga missengi, engka mana pura di engka wijanna, de' pada temme, napeki alia, bisa ini berangkat. Laissi matu narekko selesai ini elo melanjutkan kuriase. Jadi narekko selesai, dua pilihan, immangi melanjutkan ki Mangkoso, iyarega melanjutkan ki Masere. Pengiriman yang kedua ero. Pengiriman yang ketiga, yahe Ma'had Ali. Yahe Ma'had Ali yang ketiga ikiringe dua rupa. Engka yang baru saja mau selesai, yang sudah menyusun skripsi, sudah menyusun skripsi, natiwi lokka ki Masere, nasuro paressa memangi. Jaji ki Masere, iparessa skripsina, ipadecengi ki sehe-sehe kura skripsina, ini yang belum selesai, yang baru mau selesai. Jaji, iyanahe baru-baru ya nappa kalesue, 19, 10 makkunrai, asera urane. Jadi iyana matu alumni tasi, ipatemmu ya taungnge alumni Ma'had Ali, 10 makkunrai, asera urane. Purani ipadecengi skripsina kuriase Masere. Jadi sekarang menunggu tanggal munakasanya, kemudian tanggal wisudana. Pengiriman yang kedua Ma'had Ali, ya temme'ena. Pada-pada pura labu, temme'ena untuk melanjutkan kuriase nasaba diakuinya Mangkoso, maka mereka itu melanjutkan di S2. Alhamdulillah. Pammase Puang rung pesantren, de' gaga pesantren marolongeng pammase barakka mappakkue. Makkedaka de' ro laleng pole paddongenna anre gurutta wettunna bung engka ki Mangkoso. Anre gurutta Ambo Dalle lettu ki Mangkoso tau 32. Pura lebbani malleppu tau nengka. Di uleng Sawaleng, 29 Sawaleng, cappa'na Sawaleng nengka. Ramalang pertama, anre gurutta tau 39. Naturungi Lailatul Qadri. Na de' gaga nellau sangadinna barakka'na paddissengenna. De' gaga nellau sangadinna barakka'na paddissengenna. Na iyanaro irita, yassewe, alhamdulillah, sukkuruki. Iyanatu uleng pitu, uleng pitu biasa tau labe'e. Nengka kelompok elo mengadakan tablig akbar kumiye ki Berue, nakira tidak terima. Dengan alasan makkeda iyatu jama-jamata tuli joppani ki Berue. Tuli joppani itu jama-jamamu tu, ini namanya tablig akbar, tuli joppani ki Berue. Apalagi idi narekko bara'na, agai, mammauluki ke aseng Maulid Akbar per kecamatan, itu tablig akbar itu. Isaliwenna iyaro perlu diketahui makkeda ki Berru monro ada percetakan ulama. Ya, tidak apa namanya, bukan kaleng-kaleng, bukan ngomong-ngomong. Bukti ini sudah menunjukkan. Apalagi iyaro elo'e mabbere anu, de'gaga lebbi matanre titenna na engka ki Berru. Iyaro eloe mabbere ceramah ro tabligh akbar. De' gaga lebih matanre titelna na engkae ki baru. Jadi tidak perlu. Tidak perlu. Ya. Tania, bukan apa namanya, bukan tania gempu. Tania takabburukan, itu kenyataan menunjukkan seperti itu. Ero biasa ro. Elo pakangka tau naseng 7000, 7.000 orang di Barru untuk tabligh akbar. Lalu kita mengatakan terima kasih. Apa yang Anda rencanakan itu sudah jalan di Barru. Isi saliwenna ero, idi ki Barru naulle kapang ipitte kungka pale. Ipitte kungka. Naulle de' gaga daerah pada-pada egana pengajian, masiji e, musalla e, idi kumi nonri maneng. Lettu dusun-dusun e, coba bangsana ki Galung gaga makkuri ase nonri maneng. Ye, dari utara ke selatan, nonri maneng pengajian, alhamdulillah. Syukuruki kampotta. Betul-betul, ya tonaro, napaturungngi Puang Allah Ta'ala barakka e kampotta. Napaturungngi Puang Allah Ta'ala barakka e kampotta. Ya, jaji tu engkana fosehe, sere so jumana, gara-gara, iyaro. Manyameng ladde kapang naita ero jama'ta. Manyameng ladde kapang na bersemangat mappakkua, mabbicara. Masya Allah, na lebih setengah. Hadirin hadirat, cedde bacata makkeda engka wettunna Ramalang. Haddese poleki Nabitta makkeda, nigi-nigi mappuasangngi Ramalang nasaba teppe simata nennia akkarena Allah, de'gaga nakkatai sangadinna lolongengngi riona puanna, yaddampengengngi napunnai dosa-dosana maddioloe. Iyae pompo pakkutana. Aga narekko engka mukki mappuasa nasaba teppe nennia de'gaga yakkattai sangadinna lolongengngi riona puangnge, yaddampengeng maneng ro dosata. Na engka haddese baliwi iyae. Makkeda iyatu dosae duang rupa. Engka dosa sitabbuttukengngi pallawangenna atae nennia Puangnge. Engka to dosa sitabbuttukengngi pallawangenna atae padanna ata. Idi rupa tauwe padatta rupa tau. Naiya naddampengengnge Puang Allah Ta'ala nasaba puasata uleng Ramalang, paimeng nasaba sempajatta, amala-amalatta, dosa iya massisumpungi pallawangenna atae nennia Puangnge. Sementara dosa massisumpungi pallawangenna atae padanna ata, nasarakengngi Puangnge makkeda, "Waddampengekko, nakalokako mellauwi, kuro monri rasaka, kuro monri madosa. Ku naddampengekko, waddampengenno." Jaji bettuanna aga? De' nawajikengngi tau yonroe madosa mabbere addampeng, mauni mello dampeng. Nasaba narekengngi Puangnge nagau bawang atanna, narekko sedia ata igau bawang, naluru Puangnge makkelo-elo maddampengengngi dosana. Iyaro to gau bawagengngi. Makkeda lapong ata ipeddiki, naluru lapong Allah Ta'ala maddampengengngi. De', kunarekko maddampengenno. Narimakkuannaritu, ati-atiki pugau dosa palaungetta idi. Ati-atiki. Nekia engka lebbi bahaya na iyae. Agaero? Mabbombe'e. Mabbombe'e. De'na niewa ada seddi tau. Ipettuinnai hubungatta seddi tau. Magani narekko madosai lao ri, apessanni madosa. Dosana tu madosai, tapi aja tapettui hubungatta. Bettuanna narekko siruntu'ki, tette joppa, "Assalamualaikum." Magi na lebbi matane iya? Nasaba narekko madosaki ri seddi tau, na de naddampengekki, terpaksa batu iwajai. Iwajai nasaba amala-amalata. Iwajai nasaba sempajatta, iwajai nasaba puasata, iwajai nasaba sumbangatta, iwajai nasaba amala-amalae. Narekko mega mua pakkamajjatta, nengka sesana, mattama muki suruga. Iyami narekko cedde'mi pakkamajjatta na mega ere waja, dega sesana, terpaksa tu mattamaki ranaka. Neka desana, dosana mabbombe'e. Magi tosi na matane iya. Nasaba de'ni store amalata. Narekko di store, berarti sama dengan tidak ada. Napada mukki Nabitta, siammekko-mekkoreng, sibombe, neka gangkami tellungngesso. Malomo apa tu mattau-taung? Iya, idi Ogi ajae. Mattau-taung, madeceng makkuri napasengeki anak pona, "Anak poku, upasakko aja lalo mewa sisumpung appanna anu, lettu eppoku pitu lapi'e." Masya Allah, cai pa. Cai aga daro. Napada mukki Nabitta gangka tellungngesso. Makkedai Nabitta, "La yahillu li mu'minin ayyahjura mu'minan." De'na halala seddi to mateppe. Bokori padanna to mateppe, fauqa salasa. Yase'na tellungessoe. Faman hajara fauqa salasin fama dakhalan nar. Nanigi-nigi bokori padanna to mateppe, yase'na tellungessoe naluru mate, mattamai ranaka. Magamunani pattama ranaka, nalena bangung masiji, massumba kiri kanan, mappabuka tungke tau. Ya. Mallulesu menre tara mapaccingnge, hajjinna umrana, gara-gara nabombe'na seddi tau nattama ranaka. De'ka na, nagau bawangngi Puang Ta'ala narekko mappakkuye. Nabali Nabitta ki haddese'na. Aga nabalingangngi, makkeda Nabitta, "Tu'radul a'malu fi kulli isnainin wa khamis." Iyatu amala'e istori tungke Seneng, tungke Kamisi. Istori menre amala'ta Seneng Kamisi. Naluru, narekko engka tau sibombe, makkedai Puangnge ki malaika pangantara amala'e, "Utruku hazaini hatta yastaliha." Tahang yolo amala'na duae tau yae. Tahang yolo amala'na duae tau yae gangkanna sedecengeng. Na onnaro de nasedecengeng namate. Iya pappebalinna ero. Oppanna sibombeki namateki, iya pappebalinna. Tahang yolo amala'na to duae gangkanna sedecengeng. Jadi narekko de nasedecengeng, tette ero amala'e monro kelle'e. Pallawangenna langi'e na tanae. De'ni setor tama gudangnge. Jaji esso ri munri, ibukai gudangnge kosong. Tidak ada buktinya kamu punya amal. Iyanaro nasabari nattama ranaka. Mudah-mudahan de to gaga jamaah tarakenna. Mudah-mudahan lah. Ya, kungka, ya, kembalilah ke jalan yang benar. Kembalilah ke jalan yang benar. Sadampa-dampangaki. De namagaga, de nasiaddampengeng, tapi ko siruntuki pada assalamualaikum. Napa risunna idi Ogi itu? Ku pada fabberejamai naseng alena pada faggamai. Mapa tu fabberejama. Oh, seddi ke mana orang seddi baniang. Kuttama masiji e. De mana nelo sidoppe. Ya. La ilaha illallah. Aja na gara-gara sedde mina isolangi aleta. De disadari nasolangi aleta aja. Hadirin hadirat. Ya. Narekko engka tau gau bawangnge, ya, akessingenna taparereki, engka tu Puang. Engka tu Puang. Apa mau tak mau, ipakkamaja tu matu esso ri munri. Poncona, narekko engka tau gau bawangnge, inreng ya tu, musti nawaja matu, kega ko lo lao. Kega ko lo lao. Baja sangadi de to matemu. Makkedaka iya, wedding mua salama'ki pole ki pakkutanae narekko iya to, tolle molai seddi sara, engka sara. Niga elo maggau bawang ri padanna rupa tau seenaknya tanpa mendapatkan tanggung jawab pertanyaan, engka laleng bukkarengngi ku tolle molai. Agaro narekko tolleni passadia kuburukeng isaliwenna tanana Puang Allah Ta'ala. Narekko tolleni passadia kuburukeng walaupun 1 kali 2 meter isaliwenna tanana Puang Allah Ta'ala, salama'ki pole pakkutanae. Iya mua narekko kumupi tanana Puang Allah Ta'ala kuburu, pada salama. Engka tu tajengi. Engka tu tajengi, kega ko lo lao. Jaji hati-hati, hati-hati. Ya. Ya ku kata gau bawang itu hari engka tu Puang. Hadirin, hadirin, iyana baca kan ini mamore dan barakkaki Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wa da'wal irsyad. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, demikianlah kajian kita pada